Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Aap, Qeqertarsuup arsaattarfianut uteqqippugut, tassalu massakkoqqinnaq G-44 qeqqaniit aallartitsisuuvoq. Tassa G-44 paarlaasimavoq, takusinnaavarput, Pavia Mølgaard isersimasoq, anisimasorlu aamma suli nalunalaallarpoq, soorlu Inooraq. Inooraq. Patrick Ulrik anisimavoq. Frederiksen. Frispark titarnerup avaleraanguani. Frisparkerujussuartut isikkoqanngikkaluarpoq. Takorusunnarsinnaagaluarpoq. Uani arriillisinnerani qanoq pisoqarsimanersoq takussuarput, aajuna arriillisinnerani. Tassani. Immaqa miloriunnera taanna imminut pisimassuaq arsartoqqaaraluarpaa. Titarnerup avaleraanguani. B-67 frisparkissooq. Soorunami G-44 anfører Nukannguaq Zeeb assungaatsiarujorujussuaq naammagitaalliorpoq. Paasinngilaa qanoq pisoqarnersoq. Tassa titarnerup avateralaannguani ulorianarsinnaasumi B-67 frisparkissooq. Niels Svane. Niels Svane. Frisparkertarnera ulorianartarpoq. Tassalumi aamma isertillugu tassa napasua ninngaanniit utikaallattoq målmandia toqqillugu ilummut pulannguatsiarpoq, taamaalilluni B-67 aappassaat målerluni tassa marlunnik isertitaqalerpoq. G-44 suli isertitaqanngitsoq muminnerup imaluunniit immikkoortup aappaata aallartinnerinnaatigut minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareertut B-67 marloraarluni massakkut isertitaqalerpoq. Selvmåliugunarpoq. Aat, naa. Aajuna, arriillisinnerani tassa taamaappasippoq målmandiata utertoq akkerpasikkami uani arriillisinnerani takusinnaasatsinnik. Tassa massakkut G-44 allatut ajornartumik finalimut anguniassaguni ilungersortariaqalerpoq. Johan Bistrup ilummut. Kisianni ajornartorsiutaanngitsumik tassa muminneraanni sungiusaasut oqaaseqartitaarsinnaanissaanik isumaqatigiissuteqarfiginikuugaluaratsigit kisianni tassa aamma piffissaqarsimannginnamik maannganngitsooraminik maanngarsinnaanissaannik isumaqatigiissuteqarfiginikuugaluaratsigit. Johan Bistrup siumungaatsiaq. Tassa taanna isernikoq Carsten Møller Andersen B-67-imi anisimasoq. Rai Hermann måleriaraluarpoq, anisimasoq B-67 paarlaasimagami Carsten Andreasen, Carsten Møller, naamik, Andersen. Toqqatserpunga, Carsten Møller Andersen isersimavoq. Naarsersimarpasippaa René Olsen Dahl. Frispark Qeqertarsuarmiunut. Affeqqaanni John Louis avammut. Jan Lyberthimut. Tunisassaqanngilaq. Aamma orninneqanngilaq. Ikiorneqanngilaq. Mads Maqe, taava tungaanut. Johan Bistrup, kingulannguaq Patrick Frederiksen, ingerlatiinnarlugu aamma talerpiata tungaanut. Johan Bistrup, angumerissanerlugu. Aap, angumavaa, ingerlaannarlu qeqqanooriaraluarpaa. Aamma iluatsippallaanngitsoq aamma G-44-mik aqinnerlioraluarpaat. Avataatigut naamik tassa. Steve Broberg, John Louis Broberg avammut, Jan Lyberthimut. John Louisimut uterteqqillugu. Pavia Mølgaardimut, utimut John Louis Brobergimut. G-44 saassussiniarsareerpoq, Mads Andersen. Utaqqivallaarpoq, kingumut tunniullugu. Anføreriminut, Nukannguamut, Nukannguaq siumut. Utaqqisoqanngilaq suli. Aap. Pavia Mølgaard. Mads Andersenimut. Indkast. Qeqertarsuarmiunut. Indkastissooq Lars Peter Broberg. Hjørnertarfik eqqaalaannguaninngaanniit. Tassa G-44 massakkut kimmukaarpoq. Qutsiartorsuakkut. Alaavik. Kunuuteeraq. Kunuuteeqqap kingumut Inooqqamut. Inooqqap sanimukanneq Jan Lyberthimut. Tassa tunisassaaleqisarput. Suu. Arsaarneqapallattarlutillu. Johannes Groth. Kisianni frispark B-67-imut. Arsaq ajorsimammat taarsilaaraltalerpaat. B-67, kingornaniik, Niels Svane. Pavunangaatsiaq siumut. Mika Davidsen, kisianni sioqqutsippoq. Isumminnerersaassavaagooq. Lars Peter Broberg. Toqillassimavaa Niels Svanep. Tigupallanneqaraluarpoq kisianni aamma iluatsinngitsumik naamik suli tigummivaat. Fabian Aap massakkullu aamma frisparkiliorfigineqarpoq. Frisparki tamatumuunakkut dommerip Niels Svane. Niels Svane mianersoqqussamut tunivaa. Soorluuna siulliunngitsoq ippassaanikkut aamma pissarsinikuugami. Tassa taamaalilluni finalimut angutissagunik arsarsinnaajunnaarnerpoq. Taanna eqqaamanngilara qasseriarlutik mianersoqqussummik tunineqareerami karantineqartarnerani. Okay. Eqqaamaqqissaanngilara. Siusinnerulaartumik amerlanerulaarnikuugamik. Suanelinni tallimat eqqaarsinnarlugit. Aatsaat arsanngitsoortitsinermik kinguneqartitsisaraluarpoq kisianni ukiut ingerlaneranni aamma ukiorpakasinnguamik allanngortuarsinnaavoq. Aasiiqqap imaluunniit John Louip feltip avataatiginnguani. Arlaat isimmitsissaaq. Jan Broberg. Kusanartumik. Målilli uniulaalaalaannguarlugit. Målspark B-67-imut. Lukas Svane. Mads Maqi, Johannes Groth. Talerpiata tungaanut, Mika Davidsen. Sakkortuallaartumik tuneriaraluarpaa angumerinngisaanik. Lars Peter Broberg. John Leo Brobergimut. Frispark. G-44 frisparkissaaq. John Leo Broberg. Ilammukarpoq Nukannguaq. Aap, kusanarpoq. Isertinneqarsinnaallunilu. Aami aamma. Isertingajaveqqoqqissaarneqarpoq. Målitsiarsuaq iluaqutaangaatsiartussaagaluartoq pissangatitsilerluni immaqa. Uani arriillisinnaani. Ungasinnermut teqeqquata tungaanut ungasinnermut inisseriakannerpasikkaluarpaa. Nuip Saakkumut, Saakkumut ingerlaannarlugu Paaviamut. Aamik, aamma tunniutsiarpallaalaartiarlugu. Tassa ingiarniarisaqattaartariaqannguatsiaramik aamma taamaaliunngikkunik. Aamma. Nukannguaq. Nukannguaq ingerlallugu tunniuppaa Paviamut. Saakkuup. Avammut. Steve Broberg ilummut. Naamik, iluatsinngitsoorpaat. Niels Svane avataata tungaatigut, saamiata tungaatigut. Nicky Petersen, kingumulaannguaq Ari Hermann tuneriaraluarlugu iluatsinngilaa. Aap, massakkullu Paviakkut arpatassinneqarput. Kisiannili utaqqisimavoq. Uani SAK-8 pimmarauniinnarsimasuugaluaruni, Pavia Mølgaard uani utaqqinngikkaluarpoq kisianni SAK-8 siulliuffigiartoraa takuneqarsinnaagami uani arriillisinnaanani takusinnaavarput. Tassa SAK utaqqisoorami. Suu. Uani unitsiinnarsimasuuguni Paviamut immaqa periarfissiissutigalugu iluatsingajalluinnaqqinnaarpaat. Mika Davidsen siumut. Carsten Møller Andersen qeqqanut ingerlatiinnarlugu kisianni qeqqaniittoqannginnami. Jan Lyberth aamma kukkusumik tunniussivoq. Målmandimut Knud Brandtimut. Ari Hermann. Ingerlaannaq talerpiata tungaanut Johan Bistrupimut tunniuteriarpasikkaluarpaa. Nukannguarsiip. Siumut Nukkaminut. Saakkumut, Saakkup siumut Maasimut kisianni iluatsinnagu. Carsten Møller Andersen. Saamiata tungaanut Niels Svanemut. Ingerlaannaq Ari Hermann. Kingumulaannguaq. Niels Svanemut tunniuteqqillugu. Tassa qeqqani illu B-67 massakkut aqeraaniarnerujussuusoq takuneqarsinnaavoq. Tassami 2-0-imik siuaqqapput. Aamma kinguarsaalaarnissaq immaqa siunertarinngitsoornavianngilaq, immaqa taama oqartoqarnissaa ingasakkaluartoq. Ari Hermann. Arsarfeqaqigami kisianni. Taamaakkami. Ari Hermann, saamiata tungaatigut. Ari Hermannip takinaalaartoortaramiuk. Matiaqqap Kunuuteeqqamut. Avammut Steve Brobergimut. Kunuummut Jan Lyberthimut siumut. John Louis Brobergimut. Tunniunnera aamma iluatsippallaannginnami. Suli ingerlavoq. Indkast. B-67-imut. Massakkut G-44 malunnartumik qeqqani soorlu una tigummillualaarnerulaaraat ilaa. Suu, massakkut tassa tunniusseriartarnerit iluatsissinnaasuugunikka aalalluarnerullutillu isumaqarpunga suli piffissaqarluartoq angummassinnaanerminnut. Kisianni B-67 arsariaatsini ingerlatiinnarpaa. Kisianni B-67 qeqqani massakkut tigumminninniarnermini ajornartorsiuteqarneruvoq. Kunuuteeqqap Paviamut. Paviap massakkut naamik aamma tunisaqanngilaq. Nicky Petersen. Frispark B-67-imut. Tassa suli pingasut taarserneqarsinnaapput. Målmandi ilanngullugu sisamat. G-44-mi taamatuttaarlu B-67-imi. Niels Svane. B-67-imi aqitsilerpoq. Ala. Ingemerisinnaanngisaannik ilami. Mika Davidsen, qeqqani Patrick Frederiksen. Carsten Møller Andersen, Johannes Groth talerpiata tungaanut, Johan Bistrupimut aamma iluatsinngitsumik tunniukkamiuk. Mads Andersen, avammut Lars Peter Brobergimut. Lars Peter ilummut aamma adresseqarpallaanngitsumik. Ari Hermann. Sakkortoorujussuarmik måleriaraluarpoq. Assorujussuaq pitsaavoq Ari. Suu. Aamma arsarluarnerpaat ilaanni taasariaqarluni una massakkut unamminermi tikillugu. Illuatungaani massakkut Johan Bistrup første halvlegimituut atorluarneqanngilaq illuatungaaninngorarsaq. Frispark. Nukannguaq Zeeb. Saaffigeqqinninngaanniit siumut. Saakkup siulluffigereerlugu John Leo Brobergip. Naamik, aamma tunniussaa iluatsinngilaq. John Bistrup, tassa periarfissaqannginnami allamik aqinnarpaa siumut. Carsten Møller Andersen, talerpiata tungaanut Nicky Petersenimut. Kisianni Noah Svendsenip nakkutigiinnavippaa ajornartorsiutigivallaarnagu. Tassa 2-0, massakkut minutsit 61 sinnilaarlugit arsaanni ingerlareerpoq, seqineq apakaatillattaarpoq, aamma imatorsuaq taamaalilluni puoqqunngilaq, avannakasik. Johannes Groth, Maasi Maqi, saamiata tungaanut Ari Hermannimut, ingerlateqqillugu qeqqanut. Nicky Petersen aamma kisinngorukkaluarpoq kisianni tassa angumerineqarpoq, ajunngilluinnartumik nakkutigineqarpoq. Målsparkiusimavoq. Tikkuaraluallarami hjørnep tungaa. Suu, Nukannguaq Zeebip ajunngilluinnartumik aamma unitsikkamiuk. Siumut, John Leo Broberg, avammut. Stevep qeqqanut, Kunuuteeqqamut. Kunuuteeqqap ingerlanniarsarivaa, naamik. Maasi Maqi, talerpiata tungaa Johan Bistrupimut tunniuteriartarnera ajornartorsiutigivaa massakkut assorujussuaq B-67. John Leo Broberg umersinnaanerlugu felti killerpiannguani usorteriarlugulu. Aammalumi massakkut! Naamik! Avataani linjedommer nappaareerpoq. Måli atortussaatinneqanngilaq. Uani arriilluta sinnerani takulaariartigu uani. John Leo Brobergip måleriarnerani tassa siulliusimarpasikkami Pavia Mølgaard. Mads Andersen, siumut. Qularnanngilaq G-44 uani iluatsissinnaallugu takugamiuk qiimmaallaatiginngitsoornanngilaq ilaa Kari. Tassami pisariaqarpoq, målertariaqarput, taamalu arsarneq pissanganartunngortillugu, suli minutserpassuupput. Ari Hermann Nicky Petersenimut tunniuteriaraluakkani iluatsippallaanngilaq. Nukannguaq pangalileraluarpoq. Alaavik. Steve Brobergip siumoriaraluarpaa. Pavia angumerisinnaanngorlugu. Aap, angumerivaa. Kingumut Steve Brobergimut. Qeqqanut. Naamik. Tunumut. Jan Lyberthimut. Inooraq Svendsenip aamma tunniunnerliorpaa. Ari Hermann. Qeqqanut Patrick Frederiksen. Maasi Maqi. Maasi Maqi suli ingerlatsivoq Johan Bistrup. Talerpiata tungaatigut sukkasuumik ingerlatiinnarlugu qeqqanut. Ari Hermanni inorsilaalaarnguarlugu. Ari Hermanni aamma periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq Nick Petersen, aap, Ari Hermanni. Johannes Groth. Carsten Møller Andersen utertillugu Johannes Grothimut iserteriaraluarpaa. Målmand nalaaginnarlugu. Steve Broberg, talerpiatungaatigut. Niels Svanemit. Arsaq indkast. Aammalu indkasti talerpiatungaatigut. Kimmoortunut, G-44-mut. Ilummut tunniunneqaraluarpoq, iluatsinngitsumik. Naagga, Kunuuteeqqap massakkut tigusinnarlugu iluatsingajavippaa. Ari Hermann, Patrick Frederiksen iluatsinngilaa. Mads Andersen, Kunuuteeraq Isaksen. Aamma tunniunnerliorlugu. B-67 massakkut aqeraannginnerujussuaq takusinnaavarput tutsinni ajuleqqavaat. Nukannguaq Zeeb. Avaammut nukkaminut Saakkumut, Saakkuat Zeeb. Ai, aamma tunniunnerliulaarlugu. Talerpiatungaatigut Jan Lyberth. Steve Brobergimut, aamma iluatsigunanngilaa, iluatsinngilaa. Indkast Qeqertarsuarmiunut. Arsaaffiup talerpiatungaatigut. Jan Lyberth indkasterniarpoq. Iluatsinnagu. Nicky Petersen, Ari Hermann aamma siumut tuneriaraluarkani iluatsinngitsoorpaa. Nukannguup nukkaminut iluatsinngilaa. Carsten Møller Andersen. Katiinnarlugu. Suli ingerlappaa. Patrick Frederiksen. Johannes Groth. Uterteqqillugu Patrick Frederiksen. Målmandiminnut, Nooqi Svanemut. Saamiata tungaanut, Aputsiaq Birch. Siumungaatsiaq, Ari Hermann arpatasseriaraluarpaa kisianni angumerisinnaarpasinngilaa. Målspark Qeqertarsuarmiunut. Knud Brandt, anføreriminut. Nukannguamut. Nukannguup John Louis tuneriarlugu tunniuppaa. Uterteqqinneqarluni Nukannguamut. Aamma John Louisimut tunniuteriarnaamik. Johan Bistrupip uani anden halvlegimi uninnganerutsiartoq. Pavia Mølgaard, sukkasuukasiuvoq. Malersorneqarluni, siumut Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap Stevie Brobergimut talerpiatungaatigut, G-44 saassussinialerpoq. Ilummut, naamik aamma ilummoriarnermini B-67-ermiut eqquinnarlugu indkast, G-44-mut. Aamma indkast. Paarlaasoqarnialerpoq, aniartorpoq Steve Broberg, isilerpoq Maasinnguaq Brandt. Tassa siuarsimasut sakkortoornialerpaat taamaalillutik siukkaasartut pingasut isersimatinneqalerput. Aamma suli siukkaasinnaasut peqarpoq, tassa Aputsiaq Olsen aamma siukkaavoq. Kunuuteeraq, Kunuuteeqqap ilummut. Kunuusorluarneqarunik. Paaviallu massakkut Alaavik. Tassa iluatsitsigajalluinnaqqissaarpoq. G-44. Mika Davidsenip ajuna arriitsisinnerani periataarnermigut asserluaqaa sakkortoorujussuarmik måleriartoq. Uffernalaarpoq Mika Qeqertarsuarmiuuvoq. Nuersortukasiuvoq nunaqqatiminut akiuulluni. Taaqigammimi aamma. Hjørne avataatungaaniit tassa titarnerata, titarnera millimeterimik qaangilaarlugu. Titarneraniit, titarneraniit. Frisparkilerput. inunngukanneq iluatsissinnaasuuniuk sakkortuumik iserteriarneqarsinnaagaluarpoq. Anorsaalaarami naatsorsorminaalaassaaq. Qeqertarsuarmi isiginnaartut tamavimmi nikussussimapput, tassami titarnerani frisparki ulorianartoq. Ai! Tassalu frisparki ulorianartoq aamma ilumut taamaappoq. Qiimmallaamik angisoorujussuarmik massakkut Qeqertarsuarmiut arsartut G-44-kkut pissarsipput. Tassalu isertitsisoralugu Saakku, Saakkorat Zeeb. Uani arriillisinnerani takusinnaasatsinni målmandip patiallanneratigut akunngitsoorneratigut. Tassa qiimmallanneq angisooq Svane. Ila. Tassa minut 70 massakkut ingerlareerput. Uani malunnartumik piffissami kingullermi B-67-ip qeqqani tigumminninniarnertik tassungaatsiaq ajornartorsiutigivaa. Tony Broberg. Massakkut Paviap. Avammut. Aamma siornani G-44 Pavia Mølgaardtaata isertinneqarneratigut. Ilaana. Siornaniittut uummaarissinerujussuunera. Ilaana. Malunnarami. Assut malunnarpoq sukkasuukasiugami Pavia. Massakkut ilungersortinneqalerami kinguarsimasui. Ingiarsarineqalerlutik. Joo. Indkast Qeqertarsuarmiunut. 2-1 B-67-imut. Aatsaat tassa minutsit suli 20 missangajaat ingerlassussaapput. Qeqertarsuarmiut suli periarfissaqarluarput anguteriarsinnaanissaminnut. Aammalu ilungersussapput. Inooraq Svendsen. Ari Hermann. Taannalu akisoorujussuusinnaavoq. Naamik, målmandip torrallavillugu annaappaa Knud Brandtip. Kiveriaraluannguatsiarpaa. Kisianni eqqummaariffigigamiuk talerpigaatugaatigut Maasinnguaq. Suli ingerlavoq ilummut tunniullugu. Aap, Looqip. Sapassingajakkaluarlugulu kisianni aamma eqqaani G-44-taqanngilaq. Mikke Petersen. Siumungaatsiaq Johan Bistrup tunileriaraluarpaa, tassa malunnartumik B-67 ungasissunut tunniusseriaqattaarnertik taanna immaqa iluaqutigivallaarunanngilaat. Tassa G-44 isertitseriataaqqissagaluarpat isertitsissappat. Taava arsarnerlu naappat 2-2-mik naneqarluni naak saninniittut immaqa. Imaappoq, taava minut 15 marloriarlugit arsaqqittut. Tassa taamaalluinnartarpoq. Uatsiugallarli. Suli minutsit. Piakki. 20. Minut 20 missaa suli ingerlasussaapput. Tassalu B-67 2-1-imut siuaqqavoq. Tuaviuteqanngivipput. Tassa taamaalluinnarpoq. Dommeri soorunami tamanna maluginianngitsoornavianngilaa. Indkast. Saamiata tungaaniit Niels Svane. Nicky Petersen. Nicky Petersenimut uterteqqillugu. Kingumulaannguaq Johannes Groth. Ungasiartuminngaanniit maani misiliikannerunaraluarpoq qeqqanuunngikkuniuk. Målmandi seqinermoortarunaraluarpaa. Tigulluarpaali, John Louis siumut ingerlappaa, tunniullugu Saakkamut. Naamik. Mika siulliuvoq. Indkast, Qeqertarsuarmiununngooq. Tassa massakkut malunnartumik G-44 siuartingaatsiallattaavoq. Indkasterujussuaq. Ei. Tamarmik. Tamaasa qaangiinnaleraluarlugit. John Louis Brobergip. Immileroq. Maaseeraq. Mooleriaraluarpoq. Moolip saneraaniittoq. Sanera eqquinnarlugu. Minutsit 15 sinnerupput finalimut. Samuel Broberg kusanartorujussuarmik Paaviamut, Paavia avammut Maasinnguamut. Maasinnguaq Brandt, naamik, aamma iluatsitsinngilaq, kisianni hjørnemut tigupallanneqaraluarluni. Tunniunnerliorneqarluni, indkast B-67-imut. Tassa saassussaqattaaginnavipput massakkut G-44-miut, tassami målerusupput. Suu. Angerlarsimaffimminni maani najukkaminni finalerusupput. Tassa kingullermik Qeqertarsuarmi taamatut naggataarutaasumut unammersuartoqarmat Qeqertarsuarmiut G-44 pissartanngornikuupput. Eqqaamaviuk kikkunnut? Suu. Taamanikkut Malamukkunnut. Kisianni aallakaatinneqannginnamik taamanikkut. Raatiukkut kisianni. Raatiukkoorput. Eduard Svendsen. Sanimut anførerinut. Nukannguaq Zeebimut utertillugu. Inooqqap talerpiup tungaanut, Jan Lyberth. Ilummut Kunuuteq qamulliaasiit Paaviamut, Paavia Mølgaardip tunniuteriaraluarpaa. Kingamut Nukannguamut. Nukannguup siumut arpitassiivoq, kisiannili målmandimit Lars Svanemit tiguneqarpoq. John Louis. Paavia. Siumut tunniunneqarpoq. Periarfissarsiorput. Michael avammut anisippaa. Indkast Qeqertarsuarmiunut. B-67 oqqummoorluni arsaq tigumminiarnera assorujussuaq ajornartorsiutigivaa. Saassussimaartiginnaalivipput. Indkast Samuel ulorianarluarsinnaavoq. Saamiata tungaatigut. Aamma peeqqillugu. Tassa malunnarpoq immaqa kinguarsimasuit immaqa toqqissisimallaarunnaarsimanerput. Tassa naammaanngikkaluarpoq. Taamaassinnaavoq Paavia Mølgaard isernera aamma malunnaqigami siornani. Franskisooraa, uagut meeraallaat taama oqartarpugut. Sisimiormiunngooq oqartarpoq Italiamiusooraa. Mika Davidsen. Aamma taavunga perikatassimasoq. John Løve Broberg. Taava tungaanut Kunuuteeraq kiuppoq. Taanna tunisiassaaleqilaartaramik. Taamaappoq. Ilai uninngalaartut immaqa aalallualaarnerugunik tuniuminarnerulertussaassannguatsiaraluarput. Indkast B-67-imut. B-67 oqummigaarluni kinguartiternera malunnarpoq, taanna immaqa iluaqutigisussaanagu takusinnaagunaraluarpaa. Talerpiata tungaanut Patrick Frederiksenip Johan Bistrup. Talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Suli Johan Bistrup. Suut aamma tassa qanillineqanngitsoornini aamma uani iluatsinngitsoorutigitsiangajappaa. Johan Bistrup talerpiata tungaaniit indkast. Aamma Mika Davidsenip ilummut iloriutissavaa. Ari Hermann. Ari Hermann kisianni naamik aamma iluatsinnagu.